Аркыыбы хасыһаммын хаһараһыллааҕы хаһаайыстыбаннай кинигэҕэ бу ыаллар оҕолоро, уол оҕолоро оччолоох диэн баар. Ол аата мин бу 30 сыллааҕы эбиппин диэтэҕим дии мин Онон ол 30 сыллааҕым диэн онно киирбитэ, аны ол аркыыбы туһунан бу оччолоох диэн суруйбуттар диэммин ити 17 декабка Ол туһунан төрөөбүт күн күнүм курдук тахсар. Оскуолаларын дьэ ол били миигин уон дьакаапка төрөөбүт күнэ диэн дьэ подарок бөҕөлөннө үөрүү бөҕөнү үөртүлэр. Аны ол аспын дьэ уураатабын хаҥа дьылга дьэ онтубун дьэ сиэ көрүөм холодильник уган буорту буолбат ини икки эрэ нэдиэлэ курдук хаалла. Миигин куо диэн диэтилэр. Ону Бугурусулааҥҥа Гётнер оскуолаҕа ыытаары сырыттахтарына мин параллельно пиэнинсукка туттаран кэбистим. Аны былы истипиэньийэ ылар курдук үһү уох туттарды. Инньэ гынан ээ дьоко бу манна үөрэнииһикпин дьэ самолет абаарыйатын иһин туһунан истэбин хайыыбын куттала бэрдэбит барбаппын диэн пиэнинсугу үөрэнэн бүтэрбит. Ити хас сыллаахха бүтэрбиккиний? 56. Ол 56 сыллаахха хаас куруос буолла. Ол куруос буолбутугар дьэ тыһыынчаннан киһи сүүрэр буолла. Арай дьэ мин дьэ сүүрэн иһэбин. Ону ойоҕоспор мас массыыналаах араадьыйалаах массыына эккирэтэ. Ону Бег ведет устудьуон четвертый курса со скоростью дии-дии кэпсииллэр. Дьэ ону кэннибин булда хайа хотохпуну дьэ халыы киһи бөҕө иһэр буолар. Ону тиийэммин бастаан кэбистээн. Ону куруос чөмпүйүөнэ буоллум аны Аны премияны ылбатым бу күн бүгүнүгэр дылы оттубун саныыбын да ити тоҕо ылбатаҕым буолуой диэн. Кыым хаһыакка таһаарбыттар хаартыскам иһин түһэрэн бу устудьуон дьэ куруоһу кыайда диэн. Онтон тренердэр аны Перевес Спартакиада миигин 800-кэ уонна балтараа километрга сүүрэргэ аны ол ити дистанцияга кими да тулуппаппын. Ол иһин тренер ким Кошинев диэн дьэ первая команда ылла Дьокуускай командата. Ол сылдьаммын эрчиллэ сылдьан нууччалар кэлэн түүрэ көтө сылдьаннар дууска тураллар чуһууналлар. Ону үтүктэммин дууска тымныы ууга тураммын биир сарсыарда тэллээн бүтүннүүтэ хара уу буулар дылы арай тымныйан ыалдьыбыт. Дьэ, бу табыллыбат киһин дьэ итинник. Ону тиийэн тренербэр эттим, ыалдьа хааллым, бэҕэһээ дуустанаммын. Онон миигин мин оннубар Попов Баанньаны Нам уолун килэриҥ миигин иккис хамаандаҕа көһөр диэтэ. Ону иккис хамаанда үүрэн мин ол аҕыс сүүспэр иһин үһүс буоллум. Оттон балтараа километрбэр туох төрдүс. Онно аатырбыт Окулуопка Баһылай диэн иһин сүүрэр этэ. Ээ, то ону ыадьайдьам сүүрдэ. Ээ, олох чемпионнуубун, чуолкай чемпионнуубун. Билэбин ону. Ону буолла били эмиэ били табыллыбат киһин харааныттан табыллыбат эбит диэтим. Бараммын Москваҕа сүүрэ сылдьыбыт аатырыам этэ буоллаҕа. Онно иһин биир нууччалары кыайбаккын, кини да олох ыраах хаалбыт этэ, Попов баран Москваҕа киирбит. Онно иһин биир мин иһин биир кыаттарарбын билэ-билэ баран сүүрэн туохтуом этэ Москваҕа баран сүүрбүт киһи буолуом этэ буолла. Кэлин киһи үчүгэй буолла. Онтон буоллаҕына дьэ бу бу кырдьа билигин дьэ ол 30 сыллааҕынан ааҕынаммын билигин 89-ум диибин. Аны мин бараллааларым бары өллүлэр. Ол дьоннортон этэллэр этэ, Уйбаан үс сылы эдэримсийэ сылдьаҕын диэн. Ол аата кинилэр этэллэрэ кырдьык буоллаҕына өссө 92. Аны буоллаҕына бу туох диэн аны бу ыарыы бу кэнники. Хондуруос диэн ыарыы булан дьэ бу уолум ити Алексеевскай массажер ылан биэрбитин сарсыарда аайы массаастатабын. Онно бастаан син туохтуур арыы бу сүнньүм хамсыыр иһин курдук буолар. Онтон буоллаҕына син биир көһүйэн хаалар. Бу билигин бу көһүйэн бу үчүгэйдик хамсаппат. Ол аны буоллаҕына туох массааһынан эрэ эмтэнэр эбит эмэ суох. Инньэ быраастар инньэ дииллэр бу эмтэммэт ыарыы диэн. Аны олох дьэ уопсайынан түҥ-таҥ барааллым бу хараам үчүгэй тугу политикаҕа онно-маны киирсэр буоламмыт туохтуубун бу бу маны луупаннан ааҕабын хаһыаппын бу. Уулаһытаммын дьааҕабын онтон өр аахтарбат хараам сылайар онтон сынньана сыта-сыта ыламмын ааҕабын. Онтон эмискэ дьэ бу хараам мөлтөөн хаалла. Онтон аны давлением уларыйар эбээт. Онон өссө дьиҥ иһинэн теоретически туох любой момент бу төбөбөр тымыр быстар. Киирэн тардыалаан эрэ көрөн билиэхтэрин сөп курдук сорох балаһыанньа буолар. Бэйэм мечтам диэн дьиҥинэн туох бу хайаан даҕаны бу 75 сылы көрсүбүт киһи. Буолла. Кынтын иһинтэн наһаа түргэнник киһини мэлтэтэрин. Сахалар эрэйдээх кырдьыы диэн кыргыста. Бу кэргэнин аата ким диэн этэ? Туох диэн Подгорнова Галина Федоровна. Оҕолорго улаханнык убаастаммыт учуутал. Хас сыллаах оҕолбоспуккут буолуо? Бу манна кэлэрбэр. Уже илдьэ кэллэҕин дии. Улаата 61 сыллаах. 61 сыл. Хааччылар бааллар эбит. Хаартыска буолунай. Бу оҕолорго дьэ сөбүлэппит учуутал диэн кини. Умнаҕаһа иҥинэ үлэлиирэ да үчүгэйэ. Мин дьиҥинэн өссө хороҕор туох буоллаҕым. Эмиэ иһин ардьыгыныыр хайыыр. Кини тахсыан сөп этэ. Өссө мин Эмиэ первыйга үлэлээбитэ да? Э? Первый школа Первый школа дааны үлэлээбитэ, второйга эмиэ кыратык үлэлээбитэ. Ханнык туох этэй? Нуучча тыла. Начальнай кылааска дьиҥинэн этэ. Ону баты сиренье звеноҕа холкутук биэрэр. Ийэбит үөмэлэрэ сирбэттэр этэ. Бу ханна манна көмүллүбүтэ да? Манна туохха бүүс бүүс оҥотторбутум күүстэнэ бу илин илин ити быйдыга тахсалаахтар. Бэйэтэ хайа дойдунуй Ивановскай уобалас. Иваново куорат Ткачикалар туохтар. Аҕата сэриигэ баран туохтаабыт. Сүппүт Убайдара эҥиннэрэ билсэллэр этэ да арыгынааннар баҕайы дьоннор эмиэ. Кэлэр дьыбыта биир уола. Игирэ уоллаах этэ кэргэним. Наһаа үчүгэй майгылаах нуучча түөчэтэ этэ. Ол ыллаҕына дьэ мин кинини сөбүлээбитим диэн туох. Олох туохха да ымсыырбат дьоннорго сөп. Кими да ордугургаабат. Ол дьаһаамай үчүгэй ол ити Хахаларга үксүн ити ордугургаһыы баар буолар. Менталитет баар буолар. Уонна хахаларга мин бэйэм санаабар туох баар. Бэт былдьаһар ыарыы генетически бэриллибит олох былыргыттан ити дыгын саҕаттан. Оскуолаҕа кэлэн үлэҕэ киирбиккин хайдах өйдүүгүнүй? Мин туох бастаан буурдук этэ. Ол Бултуохпун баҕарабын, бултаах сиргэ. Ону буолла дьэ хоту диэн барабын диэн кэллим министиэристибэ миигин хоту ыытыҥ диэн. Ону буоллаҕына дьэ аны тугунан диэн били эдэр иҥин диэн сылбырга курдук били сүүрүү ыйым буоламмын били хамсыырым-химсиирим син сэниэлээх тэтиэнэх соҕус киһи буолуом буоллаҕа дии эдэр. Ону буоллаҕына дьэ генералга тиийэ приемҥа сырыттым. Хаайыылаахтар оскуолаларыгар дириэктэринэн диэн. Ону буолла мин аккаастанабын. Ону этэ эн куттаныма туох онно харабыл туох элбэх туох да куттала суох. Онон бу хаайыылаахтар оскуолаларыгар эбиин дириэктэринэн ыытабыт диэн биир генерал кытта эттэ. Онтон ордук ырыттахпына мин Пуроска сылдьаммын манна Ыстабаан Бөтүрүөбүс Васильев диэн кыра баҕайы киһи чэкэлийбит тыллаах-өстөөх баҕа киһи көрсөн эттэ: «Эн туох специалистааххыный?» диэн, биология диэтэ. Онтон буоллаҕына эттэ: «Ээ, дьэ биһиэхэ бу оройуон киинигэр Мүрү Биэрэ оскуолатыгар биология учуутала наада, биологпут барда» диэтэ. Уонна буолла эттим, туох булпаарай иһиэ диэн. Куобах куурдук диэн. Дьэ куобаҕы истээт, бирикээс манна таһааттаран кэбис. Ордук куобах аҕалбыт эмиэ манна. Ону кэлэммин бу инньэ тугунан ити баатаҕайынан уонна бу холлоҕостооҕунан куобаҕы үүтүгэр сылдьан сүүһүнэ биирдэ чэ 120 куобахха тиксибитиппин өйдүүбүн сөп Уонна буоллаҕына туох да ынырык эмис куобахтар баар бүөрэ бүтэ. Ону дьэ держат холодье дии-диибин туохпар дойдубар дьоннорум онно бары тыыннаахтар. Онно ыытабын. Оо дьэ үөрэн бөҕөлөр, дьэ оҕобут баран дьэ үчүгэй да иһирэбит, эмис да куобахтаах иһирэбит диэн дьэ үөрэллэр. Ордук ыытаммын дьэ куобаҕы амсатан дьэ өлүөхтэрин иннинэ дьэ үөрэ-көтө сытан эрэйдээхтэр бараахтаабыттар. Дьэ ордук кэлэн мэскэйдэнэ сылдьан дьэ бу бу кырдьыахпар первый оскуола үлэлээтим. Онно ити олох хаамай оройуоҥҥа биллэр үөрэҕириигэ халайбыт дьоннор Уйбаан Степанович Колодезников, Ия Петровна диэн халайааччыларга үлэлээтэм. Туох да бу билигин өйдөөтөхпүнэ туох эбит. Наһаа дьону табан үлэлэтэллэр эбит дии санаатым. Ону бу туох эрэ дьэ били халай дьону халайарга Сэгириэттэрэ туох эбитэ буолла дьэ киһи санаатын табаллара дуу, киһи дьоҕурунан туһаналлара дуу, ону өйдөөтөхпүнэ оннооҕор мин тугу ырыаны ыллаабат киһи туох актыыбынай дьэ ансаамбылга ыллаһар киһи буолаҕын иһин хаалбытым дии. Ол туох да мин туох куолас да суох туох музыкальнай сулууп да суох уонна дьэ ансаамбылга дьэ тахсан ыллаан кулуупка чиккэҥнээһин дьэ ону били уонна утарбаккын наһаа оннук сатаан халайаллар этэ ылыннараллар этэ ол иһин бу коллектив уопсайынан уонна ускулуока эҥин ол бу суох этэ мин бу үлэ үлэлиир кэммэр. Наһаа үчүгэй кэллэр. Уонна үрдээх туохтаах талааннаах учууталлар бааллар этилэр. Ким Георгий Васильевич Данилов диэн, ким Ньукулай Бурцев суруйар ханьыы киһи баара этэ били учуутал, сэрии бэтэрээнэ. Ол эмиэ саха тылыгар иҥин уонна ким Дьөгүөр Семенович Васильев диэн точнай наукаларга оҕолору туохха физикаҕа угуйар учуутал баар этэ эмиэ сүрдээх патриот талааннаах диэн. Уонна оттон атын да учууталлар ким алдьархай мындыр өйдөөх Бурцев Ньукулай Бөтүрүөбүс Торулуков Михаил Ньукулаевич алдьархай дьэ төбөлөөх мындыр дьоннор олор буоллаҕына дьэ били туохтууллар үөрэтэллэр оҕолору трудовой трудовое обучение диэҥҥэ үөрэтэллэр. Онон дьэ бу үчүгэй кэллэктиипкэ дьэ үчүгэйдик сылдьыбытым син мин син үлэм оннук үчүгэй этэ таһаарыылаах этэ диэбэппин туох да син ортотук бэйэм эбээһинэспин толорон син пришкольнай учаастак тэрийэн туох бу уопсай күрэхтэһиигэ иһин миэстэлэһэн хайаан туох син син ортотук үлэлээбит курдук сананабын. Онон уонна бу оскуола коллективин коллективе наһаа үчүгэй успокойнай этэ диэн өйдүүбүн. Чэ особенно ити ол күн ийэбит Петровна талааннаах руководитель эбит. Кылысыбаттаабытын иҥэ? Та кылысыбаттаан, кылысыбаттаан уонна туох этим. Завуч по воспитательной работе диэн үлэлээбит. Директоры холбуйааччы курдук буолан воспитательнай үлэҕэ. Ээ үлэлээн. Алалтаҕа үлэлээн, оскуолаҕа үлэлээн. Ити ол ийэбит үлэлээҕиттэ тэҥҥэ атах тэпсэн олорон дьэ кэпсэтэн туохтуур. Бүгүн буллулар. Бу өссө бу нэһилиэк бочуоттааҕа бүттүм. Ону хаҥа билдибит. Түйбүт кыһыл буолар диэтигит. Онно түйбүт киһи.